koma mukhale popo muimvere mpaka kumapeto ndipo mpereke chiganizo chanu ku comment section chomwe chingathe kuthandiza kupulumutsa munthu kapena kupulumutsa dziko lathu lino la Malawi. Koma ine ngati Walahiri TV sindikulola ndikuweruza munthu chifukwa amaweruza ndi ambuye wakumwamba. Yabwera Lighton Mangochi, Ben Longwe komanso Mr. Tanyiwa ngakhalenso ine Walahiri TV nditapempha kunena kuti Bushiri asatuluke dziko lino ndipo ayimbidwe mlandu dziko la Malawi lomwe lino. Msankhuleso zimenezo palibe kumvera chisoni ameneyo kodi sipompano pankani zake zomwe zicha zangu zizicha timakhala tikumvesedwa kuti ucheni Bushiri ndi ucheni ndichakwera anagwirizana maucheni magazi a anthu ndi musamadabwe ngozi zimene zikuchitikazo. Tsono lero zikutembenuka kuti tizimumvera chisoni ucheni Bushiri, timumvera chisoni bwanji ndi anthu aja amachosa magazi aja apa anthu angati inde za mulungu ndi za mulungu koma yeyu waonjeza kwambiri zimenezo zingati zili za kwa mulungu ndi za kwa mulungu koma nawo yoyu palibenso kuti kapena kunkhululukira zikumbwerera zimene anapanga iyeyo zimene anazala ndi zimene akukolola pamene papo palibe kumumvera chisoni. Mr. Tanyo ayi ndithu mutikhululukire timakukondani koma pankhani iyi inuyo musalowerere kuti mwakuti yayi inuyo ngati munthu wamkulu timakupatsani ulemu tangokhalani chete. Nkhani ya Bushiri abwere kuno ku South Africa iye adzange milandu imene anapalamula na maganizo ayeneyo ndikuganiza choncho iyeyo palibe kumunyengereraso ndipo palibenso kuti mwakuti yayi abwere kunoko kumene anapalamula amange ukumaphedwa anthu ambiri kumene kucha ngozi zosiyana-siyana chipitireni iyeyo ku Malawi. Iyeyo ndi mmodzi kapena tinganene kuti iyeyo ndi akazi ake ndi anthu awiri okha ndi amene anthu amene takhala tikuluzaja kuchulukati abwera zanke milandu yake palibe zimenezo. Pepani achikulire Mr. Tanyiwa sindikukunyozani yayo koma kuti mutimvetsetse timakukondani kwambiri ndipo tidzakukondani mpaka nakalekale. Nga interview ndi yakundinyasa amene fo amene yoyo ndimene akuyankhulira ngati zochitika za Bushiri sakuzidziwa ndipo bwana ndimukana musiyo sampanga interview fo ena fe zimatikwana kwambiri za Bushiri ndipo zimatinyasa ndipo munthu amene ndikanamuzambwaza amene mwapanga interview koma chifukwa choti akuyankhulana ndi munthu wachikulire ngati ino Mr. Tanyo ndi kumpasa ulemu. Bushiri abwerere konkuno loko ataphedwa iye ndi munthu mmodzi. Tiganizire zinthu zimene wapanga iye wapanga zinthu zazikulu kwambiri ndi mwana Bushiri koma kuti akupanga zinthu zoopsa kuposera msinkhu wake. Ayi zina zeti wina aliyense akayanga kwa mulungu koma naye izizi za Bushiri zimachita kuonekera. Abwere kunoko iyeyo kaya amupha kaya mpanga kanyenya kaya mpanga chani abwere kunoko ndithu ungochoka kwamene kupita kumudzi ngozi zosadziwika bwino iye akufuna magazi ake amene anagwirizana ndi Chakwera kangati kuti anthu amene akupha umene koko ndi anthu achakwera obereka Chakwera bwanjo maso tiyankhula pambaliso zina zili ngozi siya abwere basi kumaliza kwa mawu kuti ngoti abwere kunoko iye mwinaso anthu ku Malawi kwangapumeso mulibe naye ntchito chifukwa sanayamba kuthandiza poti koma chabuno of course sanayamba kuthandiza poni koma anthu ena ake amati akamona amazozoti kupanda awawa china chake chikanandichitikira ifota naonapo thandizo lake ndeni mulibe mphamvu zomuweruza munthu kuweruza kwake kumakhala kwa Mulungu. Ngati niyo mukuza zotendo wa Satani munamba mwatenga mwakumana naye kutiko chifukwa munthu akamaenda pasi usamaoneka kuti ndi Satani ngati kutekera kuli nako kuti kumuona kuti ndi Satani kumakhala nawo so kuti ndiwe mfiti then osa manena azali kuti ndi Satani kapena ndoipa kapena umwikira Bushiri kumbuyo ine sine kumwikira kumbuyo koma ndingonena zoti tizima tisamakhala maganizo negative ya mwenda anthu ambiri ku Malawi kuota ni ndrama zawo amapanga zawo chani sathandiza pakakha kuti palivuto ziko tukutuli chikuke silimangotukuka chifukwa cha zisogoleroka komanso anthu amene akupanga mabusiness aja kutekera ngatali nako kumathandizira asazisogolere ngati amene aja kumathandiza zimachita kubwino wasatandika ngalenge mvula mulalili na mondo kukokoloka anthu amene amapanga ngoma vulala kukokoloka amakokoloka chifukwa choti unakwaluza zaboza zimenezo usomakani maganiza amene maiko ambiri maza akusefugira osadiso ku Malawi kwera maiko ambiri akulira chifukwa cha ngozi zosiyana zivomerezika ndi chani
nkhondo chani ndiye mukapite muzika muda munthu mmodzi kuti akumapangisa ngozi kapena zina yesu kumachitika mwero huka muziganiza la ntoti munthu ubongo kabushindi wa sataniki zimezo amaziwa yeye ndi mulungu wake basi ife tilibe kuthekera kumene amene nchitsiru kwa basa amene anankhola mopusa amene pali mbuzi ya munthu eni mbuzi ya munthu yokamangaka ndiwe ndani wewe umwikira kumbuyo bushiri ndiwe ndani wewe chitsiru cha munthu galu wa munthu iwe ndiwe ndani kuti munthu uja mmene zinachitikira koma mbali ya ndani bushiri uyo kuti abwere kunoko azanyongedwa fuka iyoyo akufuna kuti aphedwe anachitapo survive ndani attempt ambiri kunoko ku South Africa akuziwa amene ali kunoko machitidwe yawo si abwino amaona kuti amagawa zinthu machalite muno amathandiza swanthu nde inuyo uyoyo inde tikuziwa kuti maramulo alipo kaya ubale kaya chani koma kumutumiza bushiri kunoko ndiye kuti mwaruza bushiriyo izizi ndizoona amene akusata izizi zimene zinayambira akuziwa ndiye munthu uja mmarawi muja apanga maziko paliso lamulo roti nawonso amayendera amene ajawo apanga maziko mmarawi mujamo ndiye kuti zinthu zambiri zibwerera kumbuyo ana maofanzi kaya njala zitukuko izo zibwerera kumbuyo ndimene zinthu zilili that's why ife tikubaka fuka anthu amuno iwo amatibera ifeyo timalipira zimikuku izizi amatenga ndalama magesi mwina sagura kufuna kuyuza athu amapanga zinthu zambiri sanje mayankhulidwe yawo chani chonse si anthu oti mmene timakhalira marayi kulemekeza aliyense nde izi za bushiri akanangozithesa zimene zozo palibe mlandu anali kuno mlandu anayika kuti nthawi yayitali ndi pamene akukayikapo yalepe akuwonjezerapo kuti akolezere moto umboni wonse panalibe poyamba ukoko mufufuze milandu imene inayamba ya bushiri yoyo ifeyo sitingakonde kunoko tikuzunzika ndi anthu abwino iyayi nde mufufuze ifeyo tikufuna ndani atusidwe akhale komweko ngati ndi mulandu ukhaleko koma kunoko azaphedwa definitely izizi ndizoona sikuti tikubakira maramulo iyayi kaya kuti wina watani koma mmene zinthu zilili mmene analili kuno zikuoneseratu kuti pali nsanje maona analanda oksa analanda nyumba magali moto chani ndi kutenga ndalama zake anatenga akufuna chani ya akulu anthu kunoko zimene amatipanga kuno ku South Africa nzabwino iniyo mwakhala kuno anthu akuno awa ndi abwino munthu wamanga manyumba chani cyclone ija inapangidwa kugawa ndalama chani ndeti karuze munthu amene ija ifo chazopeka izi ifeyo ndakhala kupanga monitor ndani windani following milandu yake hii amene wakhala kuno nthawi yatali akuziwa ndi munthu woti ndifiga kumalawi kuja woti akuthandiza ziko la Malawi ngati ndi zandale kuti kapena kufuna ayime kaya chani ndiye pali nsanje kuti apite uku ndiye kuti yayi koma munthu ujayo sangamtumize kuno ya ndiponso muona kuti ati amutumize mukhala mademo Malawi muja woyipa kwambiri izizi ndikuonesereni fuka kunoko milandu yogwirira basi ndiye wata ndiye anathawa ndani bero lija chani anadusa bwanji chani ndiye kuti ndi milandu yambirimbiri ndiye kuti sangakhaleso ndiye kuti umoyo wake wonse watani wathera pamenepo ngakhale titasiyana kundale kayafuna ayime ndale koma izizi sungampushe kwa anthu akuno ya ndithu akulu tiuza munthu woti amathandiza Malawimo ana ambiri ku university alipirira fees chani zambirimbiri alipomwepo nde tikaruze munthu ameneja chifukwa cha zopeka izizi analanda kale zinthu zambirimbiri akufuna chani mukuti Bushiri alakwisa kubwera kuti amtumize kuno South Africa ino mukumbukira Bushiri nthawi ichayi aje naye MCP atapangidwa chipongwe atagendedwa kuchikwawo kujaku mukukumbukira mama anayankhula Bushiri anayankhula mawu opsa kwambiri kuti wonse amene apanga chipongwe MCP kuchikwawo amene agenda president aona zosaona panapita nthawi sipanapite nthawi tinaona ngozi zambirimbiri kuti kuchikwawo kujaku kunapuluka anthu ambiri chifukwa cha munthu mmodzi
ndemo wina wake akamkanize Bushiri kuti asabwere kuno South Africa akankhe mulandu. Bushiri akufuna zoti abwere kuno ku South Africa. Nkhani imene mwayankhula akuluakulu mu mtundamo kuti kaya azafera konkuno iyeyo kuli bwino kufa munthu umodzi usana kufa anthu ambirimbiri imene ophera Bushiri. Bushiri wafa kwa anthu ochuluka kwambiri Bushiri. Ndiye maumboni amene akuwafuna anthu maumboni anje amene akuwafuna anthu. Soni Bushiri ndikuti nayeso karibu tidabwepo kanthu. Inu taluza miyo ya anthu ambirimbiri ku Malawi kuja. Ndeka moyo ka Bushiri kwa mkandani kuti kakapangise kuti anthu akayankhule mwakuti asabwere anthu anafa anthu ambirimbiri ndipo anthu amapanga ngozi anthu ambirimbiri kumwalira ndiye Bushiri yoto mpeda chisoni yoncho amene ngati inu anthu ena nomwe ndalama kuti Bushiri yo muzimuyikira kumbuyo muyikeni kumbuyo koma boma ndilagamulalo zomwe zifuna zichitika basi ndipo Bushiri yo akunongo kuti kumulandira basi South Africa pasebezeko na kuti ayaye mwakuti mwanzeso ndi Bushiri dziko lino moyo waluzika ngwa Bushiri ekha mademo amene angachitike kumchitira ujeni Bushiri ndi ndani? Zinthu zimene wapanga iye wapanga zinthu zazikulu palibenso mademo amene angamuyikire kumbuyo amene loko ku Malawi liko amene angamapange mademo ndani. Tiyeni ponena zinthu zinazi tizinena zinthu zoti anthu ena ake akamva mbonga ngati anthu osauka azipumako bwino ndithu. Munthu amene uchafeyo akumatisunza kumene kucha kuchokera ku South Africa kunoko zinthu zina zopweteka zimene tikumaona kunoko pena chifukwa cha Bushiri. Ujeni m'bale wanu anathawa kuno anapanga zoyipa mwakuti ife kuno kumavutika. Malawi konso ndi kumene koko anthu osauka kumangozifera kumene kuchako. Eka umanena kuti maujeni zimene tinagwirizana tinalonjezana sizinakwani magazi akuchepa. Ndifuna magazi ndrama zanga zibwerere. Eka umachita kunena eka. Umazi challenge aso kuti amene azinena nkhani za ineyo zondinyuza ineyo chukumana amene munthu amene pana kumamuyikira kumbuyo loko kucheni kokatenga ujeni license ya driving license amanena kuti pansewo ngati mukuona kuti wina wake sakuyenda bwino iwe mgalimoto mwako wanyamulamu anthu ambiri ochuluka umenya amene yoyo apa tikumenya Bushiri kuti dziko la Malawi likhale bwino. Palibenso kusekerera palibenso kunyengerera ya tikumenya Bushiri kuti dziko licha likhale bwino. Zonse zaphulikazi kapena zikuyankhulidwazi pali kususana pakati pa anthu osiyanasiyana magrupu osiyanasiyana pamene akupereka chiganizo chona kuti anthu ena kuti Bushiri apite dziko la South Africa ena ayi asapite. Ngati ine nzika ya dziko lino ndi munthu wonena kuti ndabadwira kukula dziko lomwe lino komanso ndimayenda mayiko osiyanasiyana Bushiri sakuyenera kutumizidwa dziko la South Africa ngakhale khoti lagamula choncho. Ndikupempha khoti komanso boma paokha chonde yesesani kumutetezera munthu uyu akhale dziko lomwe lino ngati pofunika kumuyimba mulandu ayimidwe mulandu dziko lomwe lino. Tisamujaje munthu ngakhale achinyamata ena tikuchuluka zoyankhula ndi woyipa kutani ayi amapereka chilango china chilichonse ndi Mulungu. Ifeyo tisajajane pa dziko lino lapasi ayi. Moyo mwini zonse Mulungu wakumwambayo ndi amene angathe kuzaweruza za Bushiri ngati ali wa sataniki kapena sali wa sataniki. Koma ifeyo tilibe mphamvu. Ine Warahiri KTV ndatero. Ngati zulo ndinayankhula osati ndinalandira ndrama kwa Bushiri ndipo ine Bushiri sindikumudziwa sinakumanipo maso ndi maso ngakhale so iye sakundidziwa koma pena pake tizima pa chilungamo. Abeni wangu ngati anayankhula sanalandire ndrama zulo pilija pamene akayankhula pacha anthanyiwa sanalandire ndrama ndipo chodidera ifeyo palibe koma pena pake tizionesesa. Tikupempha amakhoti usati kualamula kuti munthu ngati afuna kumugemula kapena kumuyimba mulandu amuyimbire mulandu wa dziko lake lomwe lino asatuluke dziko lino ayi.